Dâ'emma Rijal, yâ? Ta' buru ta' dinna'. Gue telepon kah? Halo, Jal. Apaan? Dhu, arapa? Jhâ' kènè' ghi' tèdung. Sampèyan dâ'emma'an? Enggak lah, aku dah. Mayu ta' maèn? Tako' sampè' dâteng na'-kana' è dissa'. Oh, iyâlah. Nèntè' lo. Kok mandi ya? Iyâlah, dâteng buko. Kemma na'-kana', Nan? Yâ adâ' sè dâteng. Yâ dântè' lo, marèna dâteng kèya. Adhu, sè nelpon pan-bârâmpan kalè. Mon tao nga' sosolan patè. Lè, rèya Artono dâteng. Ghellâ' la, kawan. Enjâ', ghi' ghuru dâteng, Mbak. Nofal dimma? Yâ, mon arè Minggu, cè' tanya Nofal bâdâ dinna'. Terros bâdâ dimma? Palèng la bâdâ taman jhâlân wâ'-duwâ'ân. Ta' lebur la, pentèngngaghi pacarra katèmbhâng kancana. Yâ bânnè dâ'iyâ kèya, kabbhi kan bâdâ bâktona. Ella bi' kancana, Jal. Ma' tako' tè' yalem. Mayu jhâ' dâ'iyâ rapa. Nopal lo kan kancana kakè kèya. Kan jhâ' dâ' remma mon ènga' rowa. Dhâggi' kala' pacar tao rassa. Bâh, ma' omong ngajhi kakè. Jhâ' la tao dhin kancana ghi' kala'a. Jiyâ napa can sè tao saro. Ta' jiyâ, Nan, jhâ' pacar Nopal sè kala, Hartono sè ta' tarèma. Bâ, jhâ' paterros andi' niyat ngajhiyâ, tako' sampè' kèdhing orèngnga. Dhu, acaramah. Mayu molè la, Jal. Dâ' remma, Om Hartono rowa. Ma' cè' peddhis ka kopèng. Ta' jiyâ, Jal. Pabelli pas apa ngomong kala' sè nyaman. Jhâ' yângku, pakowat kèdhing orèng, bhâjing mèr embung kojing arowa. Dâ' remma, kita dâ' remma, rè, Jal. Dâ' bhâi la, patolong nyarè kakè jâ, sè ngala' pacar Nopal. Tapè dâ' remma sè kontadi nomer. Mon ngajhiyâna, pasra'aghi ka Jal bhâjing rèya. Anyar, Pal. Anyar dâ' remma? Yâ, anyar ghilâ. Jhâ' tadâ' orèng sèrèngèyan bi'-dhibi'ân. Yâ, chattingan bi' tang cewek. Dhu, jhâ' ma' tadâ' tobukka. Ghellâ' la sè katemmo saarè. Yâ, biyasa ngajhiyâ. Bâdâ tobukka, ta? Iyâ, tèngkana. Bhender can kata-kata, ro. Bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa coklat. Oh iyâ, saporana ghellâ' ko' ta' bisa pol-kompol bi' na'-kana'. Oh iyâ, ta' arapa, Jal. Bâdâ parlo apa, ghântarana? Roko' kadâ' lu. Malè tennang. Songgun sèngko' dâ' enna' rè bâdâ sè èkomong, kan. Omong apa, no? Na'-kana' rowa, abânta kakè ta' nyaman. Abânta dâ' remma, no? Iyâ, enjâ', Andari rowa ngoca' ngala' pacar kakè. Adhu, palang. Na'-kana' rowa palèng ghun aghâjâ'. Sèngko' bi' kakè kan la padâ rajâ. Dhâddhi kodhu ngartè, ta' osa kala atè. Iyâ, sèngko' ngartè. Tapè nga' kakè kodhu sambi ngastètè. Iyâ, ghâmpang mon ghun jiyâ la. Jhâ' rèng tang pacar satèya. Iyâ, tao mon dâ' iyâ la. Sè pentèng sèngko' rè marè ngabâlâ. Dimma Ndari, Jal? Palèng tèdung. Oh iyâ, Pal. Bâli' dâmma ta' kompol, yâ? Iyâ, biyasa. Senneng ayang. Huh, coma kakè. Ayang tok sè pèkkèrè. Iyâ, bânnè dhiyâ kèya, Jal. Lo' ngènjhâm HP-na ko', nelpon Andari. Tang dhi' kèng dâ' pakè'na. Aktif jâ', yâ. Mayu molè la, Jal. Sambi nya' tadâ' na'-kana'. Mayu, Bah. Jâ' remma, Jal. Bâdâ, no? Jâgâ bâtèr, pastè bâdâ. Bâdâ dâri dimma, Jal? Iyâ, dâri Nopal. Cè, ma' ghâwât, ghi, Jal. Enten nomer pacar ka orèngnga. Bâ, ghi' mang-mang rè, Jal. Jâ' kodhu tèdung, makè mella' èkala'a. Oh iyâ, para sajjhâ ko' mon kakè. Halo, sayang. Iya, apa, sayang? Sayang lagi di mana? Lagi di rumah, emangnya kenapa? Nggak apa-apa, kangen aja. Besok sayang sibuk nggak? Kayaknya enggak sih, Yang. Kenapa? Kalau besok saya nggak sibuk, jalan yuk. Bâles biasa. Coba telepon. Bâh, berada di panggilan lain. Jâ' nelpon sapa, rè? Palèng nelpon kancana. Ya, udah malam loh. Kamu bubuk? Iya, aku mau bubuk dah. Iya dah. Sayang. Muah. Kendhing mon baca novel. Jâ' moso ya. Dâmman. Arèya kalowar, yâ. Dâ'enna' ra toju' ghâllu, macè' kabhuruna. Kalowar dâmman, ma' bhuruna ta' bhâreng bi' Rijal. Ebbu, laèn acara mon rèya. Sorana nes-dines. Abâ, dimma mon Andarin rèya? Meskipun tadâ' acara, iyâ pagghun tampil elit. Iyâ, kennèng kakè sè samorembung rèya la. Abâ, mon èrè rèya, jhâ' rasan. Ta' bersaing. Enak lu, entar jeddhing. HP-na Andarin yâ bâdâ nelpon, Bang. Angka' la, no. Enjâ', fotona rèng binè' yâ apa? Pacar ro palèng. Lu nyengwa. Bâh. Ma' kenal-kenal ko' ka foto profil. Sapa, Bal? Bâdâ la. Hei, apa yang bâdâ nelpon yâ? Sapa, no? Ta' tao, pacar ro palèng nyama sayang rèya. Enak deh. Eh, kok jalan kadâ' rèya? Telepon ya, boleh kan, ayo. Oh, iyalah. Eh, kadâ' deh. Ya. Oh iyâ, sapa sè nelpon ghuru, Pal? Kakè ma' ngoca' kennal. Mon tèngghu dâri foto profil, la, kata tang pacar, no. Lah, jiyâ, sèngko' kan la ngoca', jhâ' mon Andari rèya, andi' niatan ta' beccè' ka kakè. Iyâ bhender dhugâ'na kakè, no. Tapè sèngko' ghi' satengnga parcajâ. Abâ, dâ' remma kakè rè, Pal. Cè' la dhâng-paddhâng bâdâ buktèna, ma' ghi' ta' parcajâ. Mon kakè pajhât lakè', mayu pas toro' bunte'. Mayu. Arowa, Pal, ghi' korang buktèna. Pola paddhâng bâdâ è adâ'na mata. Mayu pas ka tadâ', ghi' nantè apa? Dhâddhi iyâ kalakowan kakè rèya. Mon èlèngka ka paghâr orèng, sambi bâs-ngabâs. Jhâ' ngala' sè nyaman. Apa polè rè pacar kancana. Ma' ghi' kala' iyâ. Sampèyan arapa? Cè' pacar dhâri. Eh, omong kakè ma' ngala' semetonna. La, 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 no, la, no. Dina la, Pal. Sèngko' dhiri abhilâ kakè. Dina malè ta' man-katoman. Dina pacan sèngko' mon ghun urusan rèya. Apa karep kakè rèyan? Ma' cè' tèghâna ngala' pacar kancana. Korang dâremma sèngko' rè, Lè'. Apa sè èpènta kakè bi' sèngko' la ètorotè. Tapè mangare iyâ bâlessâ kakè. Dina paterros hubunganna kakè bi' tang kanca rèya. Mon pajhât kakè èsto. Dina sèngko' ango' nyorot, ta.